Wa banga mgazo. Wow. Chauke. Siku namuntlha i siku lerikulu. I rikulu ku tlula leri Mandela a nga vekiwa a va president. Swilo swi tshama swi ri swona swo swi ri tano. Hinkwaswo swi ta famba hi ndlela, hosi ya mehe. Swi ta famba hi ndlela. Chauke, se u ri swakudya ni ringeta yini? Mavoko? Swakudya leswi he a mi chelangi soda hi swona nyama leswi va yi wupfe kahle vaendzi va hi va namuntlha a hi vona va ku va dya swakudya swa le minkosini hi swona mi nga swi nga ku mi swekela genge manit Chauke a fambi. Laiti interdict yo laṱiwa iḽa u tshina tshithu. Walawo i mahungu yo aka miri. So a ri fhedzi nga hezwi zwithu ri phethe ri shume. So khoma bhuti wa mina dzi councillor ne? Ehe, yo thoma yo 2 3 4. Engeliya na mi byela yi ta tsakisa swin'wana swa mihlolo. Leyin'wana ya zwa zwo ri is 18,000 rand short sa zwe nda vha ndo promisa zwone a thi ngo tsha kona thera. Richard John. No, just calm down, u ḓigeḓe u ḓo ita tshelede nga Brazil na tshelede nnzhi nga maanḓa, millions. Timiliyoni hayi ngena hi famba. No, I agree with you. I agree with you. Ah, i ba mukhanselara na? Ahe. Ai ba moyo he. Eh, n'wina vanhu lava. Mi lo pfala ndlela. Mi lo chaya. Hayi, i mhaka ya inani hi cheka genge leyo chayela yi nga ri na maphepha leyi. So hi laha ku a ni ma swi tiva ku vanhu va rhandza ngopfu ku tlula nawu. Eh, hi maphepha hi nga famba. Ya ku na a i ba Mudau na. Eh, Xikwembu xa hlayisa ba Richard Mudau. So la ni tekatekanyana swithombe na yona ni yi chekanyana. Hi jahinyana hi nga famba. A ni nge hlweli no yi khoma hi voko ni teka na swithombenyana famba. Lwini Ngo pfula gate. Wa pengana. Ndi vule gate nṋe ri a lingana. Famba man, famba u pfula. Hawu. Nga vileli a ku na vanhu. Tsaleka fani hinene. Xi mani wena pfula mani. Yo! U kwini? Yo! Yo! Shut up wena man. Yo! Yo! U ko shut up man. Yo mani! Yo mani! Yo! Hey la, hey, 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 hey. Nkosi. Sasilungisa man. Yini lungisa yini? Salunga man. Qiniso! Qiniso! Hey. Oh fool. Baleka. U baleka u ya kwihi? U baleka u ya kwihi? Se mi la henhla yini? A va nga yimanga kona. Va mane va n'wi kumile. Va n'wi kumile. Na tlhela. Ahe. Ha. I mahungu yo biha. Oh. Rifu, rifu. Ka vanhu hinkwavo ro teka Chauke. Ha. Swa vava leswi. Swa vava. Hi swona khensa ku byeriwa, ku tivisiwa. Ta va byela va ndyangu inkomu. Maphorisa. Va yima ni ra ku ri. Vanhu va no n'wi chayisa Chauke va baleka. Nkosi ukonza mina hafha u songo khokhonya na khokhonya a si muḓini waṋu ma. E munna zwi ḓo yini na? Rich a ni swi koti ku etlela loko ni pfala matihlo Chauke hi loyi wa ni pfukela munhu loyi bra Rich. No man, iwe mani ufuna u vhuisa zwivhindi fhasi mani.